Musolman báiyain ól, arekkán sáte sáte update onoráre hoói, héndilla helikoptar loi military gondhat mare ekbar ekbar ron der, zibát mare Mog faraito saádde óile farai nofarer, Mogore cíng gorí gorí thíkai thíkai mara cúru goijjé mor báiyain ól. Kuccú military ye marer, kuccú ARSA ye marer, kuccú héndilla RSO r fuain ziín asé, ziín hókkor uore lorer, iíne marer. Aró kuccú military r bútore héndilla ground operation ot mare ziín niki hátiyar dóijje Rohingyar fuain, tará yó marer mor báiyain ól. Alhamdulillah. Ehón ABPN or fulic, CIC óite beggúne mili zulum gorer, uggúa CIC Rohingya ókkolore hoódde faní uçí tarár gór ókkol báci giyói goi, báñgi giyói goi, gór iínoré banai dedde, héndilla ek góror mare fañs zon asé, fañs zonor mare duwá juan zi, uggúa juan fua. Beggúnoré ekkán mane ki 10 zinna táke de zagat mare, 2 zinna táke de zaga héttot dedde, 8 háni, héndilla 8 mitar, 12 mitar, yáto 12 fit, yáto 9 fit, eddur foilla accíl de tarár 22 fit, ehón gorí diyé de 12 fit. 8 fit foijjonto homa félaiye, tará zehón zaga guró óiye, tará zaiyére CIC re zaiyére hoiyé goi. Hoódde sár, añára keéngorí tákiyum, añárattú duwá juan boin asé, uggúa juan boin asé, uggúa juan fua asé, uggúa hamra zodi gorí di nofarí de óile añára keéngorí tákiyum. Ei yián tuáñrar bafor dinna dec no, táito mone hoilé ták, táito mone no hoilé ínti coli zagói, en hoiyére aró domki der. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar monti 399 lombor par loire cumar óilam. Mor hozrot ól, hóbora hóbor yó beci zomi giyói goi, cómole borai no farer, tobiyot yó dur thík nai, dua goriba onora. Te hósusan onorar lai yó dua, Allah taala onora beggúnor hayatot, sehetot, janot, malot, demakot, amolot, ibadotot borkot ata formok, amin. Zedún hóbora hóbori fúner, Allah pake beggúnore nizor hók buzi zimmadari adai gori faribálla toufik enayet formok, amin. Mor hozrot ól, ehón onora hoi faro, social mediar mare hodugún dókabaz, mane ki thori nori, hodugún mane ki ze zar boitta tete ehón 420 or ham ókkol gorer, hóbora hóborit mare óite, fuisa hórit mare óite, héndilla mane ki friendship ot mare óite, balke family membership ot mare ódde ehón 420 or ham ókkol gorer mor báiyain ól. Óite fare onorar sáte ór, Allah hefazot gorok beggúnore dókabaz inotti. Ehón mor báiyain ól, hálot eddur foijjonto ói giyói goi, social mediar mare hók awaz don manúic íba ki koumor háiyan ókkol, ducmon ókkolor nozoriyatotti, kafer mucrik ókkolor nozoriyatotti zori zon goi. Hókkor awaz dede ítar fisali kutta fore de, héndilla kutta ókkol fore táke. No buzo? Kutta zenuwa ajnabi maincór fisali fore. Te lekin hoñri no fare, gá guwai fare de. Ehón hálot eddur ói giyói goi, hókkor awaz hoiyar uore sáre mikati attack. Allah taala hár zonore hókkor uore awaz dede, ítara beggúnore awaz di faribálla toufik dok. Gá guwaiya kutta gá guwai faribo de, honodin hoñri no faribo, onorare añárare. No buzo? Hon añárar zimmadari, sóiyigan hókgan buzai don, foóñsai don, zanai don malikor, la ilaha illallar zimmadari. Mor hozrot ól, ehón onorare añí hotá hoiyum de, hósusan onora fake news ókkolotti basiba. Onora ehón dikor, monot mare ziyán aiyér yían koumore pec gorer, koume fúner, koum aca ummid loiyére aiyé fúnibálla, net bori, dukkór fucá loiyére net bori, héçe abbar koumor dóka, hóbora hóbori fúni, koum dóka há, Allah taala hefazot gorok mor báiyain ól. Sóiyi de golot, Allah taala onorare demak diye, akkol diye, onora behétor hoi faro, sóiyigan loiba. Ehón hóbor ziín niki añára onora hoóir fúnir, iínor bútore ehón 90% hóbor endilla fúinna hóbor. Dikká hóbor no, sukór uore dikká de real hóbor no, fúinni de. Ho percent? 90%. 10% hóbor aiyér de dikká de hóbor. Toi ítallai mor báiyain ól, ehón Forozi hóbor ókkolottú basiyum, zúthar hóborottú basiyum, saccaiganor uore mane ki kucíc goríyum, saccaigan tuaiyum, Allah taallaye saccai tuaiyóre hámaka saccai zane de. Eçé añárar channelot maró dóka háir mor báiyain ól, hóbora hóbori de eddilla, turan bodoli zagói ar eddilla. Toi keéngoríyore añára mane ki manage goríyum onora hoó. Toi Allah taala sóiyi buzíbilla komore toufik dók mor báiyain ól. Aziya bicí dorhari hóbor, bicí boro boro hóbor ókkol, boddo boddo update ókkol onorare añí part 399 lombor part iyanor mazé diyum Allar waste. Skip no goríyum, skip goron fore dóile video ibá iyaloti no saiyum, neli zaiyum goi. Fura asta no sai dóile video ibár mazé kuccu buzí no farim, hóbor bicí zomi giyói, bicí dorhari hóbor. Foila cúrut mazé añí hóbor hoiyum de añárar groundor inti tái. Groundor inti hóbor hoibar agote headlineor kuccu hóbor hoi onorare. Headlineot mazé héndilla Raciaye Ukrainore goda háliya zibá attack goijjé, 40 foijjonto air strike maijjé, kiyólla maijjé, Raciare Ukraine endilla mane ki basic zagat mazé, endilla normal zagat mazé zehón air strike maijjé, iyanor bodola mazé 40 air strike Raciar torfótti Ukrainore maijjé, ziyanor mazé 30 zon foijjonto mara giyé, balki gurafaindor hospital foijjonto dó toba ói giyói. Allah taalar kél só hoindilla, Allah taala ek torof musolmanore marer, kafer mucrike mili bade, Yahudi Nasaraye mili bade, ar ek torofot mazé Allah pake tara tarar bútore ki gorí diyé, jong toiyar gorí diyé, balki Gazar de Filistinor, Israilor jongor agoti, 2 bosóror agoti. Ítalla iyan mazé buzá zadde Allah subhanahu wa taala zinedde insán mumin ókkolor hókor uore behétor gan faisala gore, balki kafer ók, Allah taala beggúnor hókor uore behétor gan faisala gore. Kiyólla, alhamdulillahi rabbil alamin. Añára beggúne iyan mazé tamam tarif Allar buri hoi, iyan mazé abbar Allah pake Ar-Rahman. Word ibár mazé farak gorí félaiye de ki Ar-Rahman, Allah pake beggúnore raham gore, eçé sirif dóri no hoó. Musolman, kafer, dóri ore no, beggúnore hoiye, jandar mokhluk beggúnore Allah pake raham gore. Rahim zibá asé iyan mazé farak goijjé de. Toi buzá zadde ki Allah taallaye beggúnore raham gorer mor báiyain ól. Te balki zulumore ítalla Allah taala haram gorí diyé de. Tuáñra apnare apnaye zulum no goijjó, zulum añí haram gorí diyé, añí nize kúde malike zulum no gore. Mor báiyain ól, zulum malike no gore dóile zulum iyan hoto boro jurum óibo onora báfi só. Toi héndilla Allah taallaye ducmonolla ducmon toiyar goijjé, dostolla dosto toiyar goijjé. No buzó? Aman soiyalla aman Allah pake ready gorí raikké, borbadi soiyalla borbadi ready gorí raikké. Toi iyan óilde headline, mor báiyain ól, Racia maranor zoriya 30 zon foijjonto mori giyói, 20 zonor uore gáiyel óiye, aró kuccu manúic tuai no far. Gurafaindor hospital ekkán toba ói giyói, UN or torfótti iyan elan gorí diyé. Yar foretti Narendra Modi zibá niki Hindustanor prodhan montri asé, ibá Raciat mazé sofor goijjé, soforot mazé kuccu afosot mazé mulakat goijjé, tarar kuccu Raciaye sainik ókkol estemal goijjé de, bordarot mazé Ukrainor jongot mazé ítarare cúrai dibálla dorhas goijjé, iyanor mazé Putine hoódde, há, ankarib tarare sainikotti wapes aní release, reha gorí diyum hoiyóre wada goijjé. Yar fore headline or mazé mor báiyain ól, Americanor mazé 5 lak góror electric zibá niki light asé, light borbad ói giyói, light bon ói giyói, kiyólla? Endilla andari tufan, ze tufanor zoriya beca beci luksani óiye, ehón faní uçibar alamot asé. Barbar eke digar eke musibot ókkol aiyér US ot, ze zagat mazé mor báiyain ól onora hoi faro. Zedugún kamandir duniyat mazé kotla kotilor zaga iyan. I ziyanot mazé Allah subhanahu wa taalar hukum no tákibo, Kurane pakor kanun no tákibo, zaga iyanot mazé Allar kas sali endilla gozob azab ókkol aibo. Noile onora só, Islamic kanun ókkolor dec ókkolor mazé rape bolatkar gore de case asé né? Bilkul nai. Ta dóile fáñsi hukum. Héndilla kafer mucrikor decor bútore UK só, US só, dinot mazé 3500 foijjonto rape ódde óile mailafaindor jisim liyóre mor báiyain ól onora báfi só, zaga inor mazé azab no, rahámot aibo né? Balki kuccu masjid madrasa abad ónor zoriya, inore abad gorónor zoriya Allah pake cormaiyóre azab de de azabore wapes tuli fela. Yar foretti mor hozrot ól, iín óilde headline or hóbor, ya añára aiyí Gazar edde Filistinor hóbor. Gazat mazé yó takriban jong tezor sáte baçái diyé Israilor IDF force ókkole. Foilláttu boro tez gorí felaiyé jongore, foilla manúic sainik loiyóre 20-30 házar tarar IDF force loiyóre fight ibá goijjíl Hamas loiyóre, lekin yar foretti tara robot foijjonto estemal goijjé, manúic luksan no fan, drone ókkol, endilla mani hawai jahaz, héndilla air strike ókkol. Zínor zoriya beca beci tobahi, 39,000, takriban 40,000, kul milaiyóre, including endilla gáyel óiye de, injured, iín uddá mila dóile lakor uore manúic duniyattí hótom ói giyói, mor báiyain ól. Yar forottí mor hozorot ól, héndilla Israilor ei mara tesonor zoriya godo háliya biyannar boktot Hammase direct Israilor teng zaiyóre sairgán foijjonto toba borbad goijjé, héçe ekkánor mazé duizon, arekkánor mazé ezzon, arekkánor mazé tinzon, arekkánor mazé manúic no accíl, kismot bála óiye, takriban sózon foijjonto mori giyói, sairzon foijjonto zobordos gáyel óiye, tarare zar loiyóre loi zaiyói. Yar fore mor hozorot ól, endilla Israilor uggwá sainik zibá niki Gallant asé, íte hoódde Hamas añára hótom gorí no fari, aró 5 bosór foijjonto Hamas kayem táibo. Onora báfi só, iya tarar zubane ekrar gorédde. Aijja fura takot estemal gorónor fore 80-90 biliyon hoódde hín mamuli thiañ no, mor báiyain ól. Hé dugún fucá hóroca gorí baade aijjó foijjonto date sádde jinis hásil gorí no fare. Investigation ot mazé tarar zibá niki 7 October ot mazé Hamase maijjé ibáre investigate goijjé de héçe ibá óilde Benjamin Netanyahur fura sazic íte gorá baiyé de, íte security hóñc gorí donor zoriya attack ibá goijjé de, balki attack ibár zoriya te faida tuli fare fán, zedugún Filistini Gazar sáte óiye ígin te gorí fare fán. Balki tar manúic ókkolor uddúa zibá niki party t mazé attend óiye, tara celebrate goijjé de party íbat mazé héndilla wapes tara gari gura ókkol parking goijjé de boktot mazé Israile héndilla mani air strike ókkol goijjé de héçe beca beci tarar manúic ókkol mori giyói, zín niki Hamasor matár uore tuli diye ekkán bahana mari fare fán. Toi mor hozorot ól, iín óilde headline or hóbor, yar fore añára ground or hóbor zai. Mok mora mor hozorot ól video saito mone hoódde óile onora rai nombor diyon, nombor loi zuhazuk goríba, Mok keéngorí moijjé de, Mok kutta mora hodún moijjé de, kúcir hotá, alhamdulillah. Mor báiyain ól, durus kura bana fán banaiyé Mogore maijjé de ígin, beci kúci laiggé, alhamdulillah. Ze Mogor hátot mazé aijja añárar maa boin ókkolore zulum goijjé de, aijja Allah taala añárare dahábar, alhamdulillah. Zarar hátot mazé, zarar hálloi e kafer ínore maijjé, Allah taala tara kafer ódde óile tarare hediyat dók, musolman ódde óile Allah taala tarare zindigir guná maf gorok, Allah pake tarare sabet kodomot tái faribálla toufik dók. Yáto oinno niyot loi giyé de óileyo Allah pake tarare sóiyi niyot gorí dók. Amin. Mor báiyain ól, dusara update héndilla mani ki Mongdot mazé Moge lukai lukai dhukito sar, hono halotot mazé dhuki no farer, héndilla mani ki ARSA ye nisotti marer, ar mikkátti RSO r zibá niki group hoiyé tinnón mazé uggwá eçe hók group, macallah. Kúci lager báiyaindor maraiyó. Kiyólla héndilla kúci lager só, bana uggwá jomaat aijjó join ódde, taraiyó nizor zagattí maredde, ARSA loi mili maredde no, héndilla ar duwá asé de munafik jomaat ziín niki aijja mili zaitoi. Arkan aijja sádin Rohingyar hátot mazé noóito né, mor báiyain ól. Allah tarareyó hediyat dók duwa yián gorí. Mor báiyain ól, arekkán sáte sáte update onorare hoi, héndilla helicopter loi military ye gondat mazé ekbar ekbar ron der, zibát mazé Mog faraito sádde óile farai no farer, Mogore cinguri gorí thíkai thíkai mara cúru goijjé, mor báiyain ól. Kuccú military ye marer, kuccú ARSA ye marer, kuccú héndilla RSO r fuain zín asé, zín hókkor uore lorer, íne marer. Aró kuccú military r bútore héndilla ground operation ot mazé zín niki hátiyar dóijje Rohingyar fuain, taraiyó marer, mor báiyain ól. Alhamdulillah. Mog fura rasta dár goi, házar házar Mog furai giyói goi, héndilla mani ki military loi fight goríbilla buli, lekin fight gorí no fare. Zedún Mog ainné aró lukai zargoi, balki more de ín to doromoro morer, lukar de ín lukar, dai no fare de ín dai no fare, ziyót far iyót mazé dhuki zargoi. Mor hozorot ól. Ehón mor hozorot ól kúcir hóbor, Mongdore tara plan goijjé de planor opposite ói giyói. Ehón yó jong zobordos position or uore héndilla Mog bagi. Ehón sare mikká zendilla niki insánor thalot mazé bag golile ze hálot ói zagói bagor, ehón e hálot ói giyói Mogor. Ikká daile unti mare dhanda loi, inti aile inti mare, zendilla bagore sare mikkátti mare, mari bajja mari félai héndilla marer. Mog ehón hósh hárai félaiye, ainné de Mog ín yó ehón tarare gail der, tura kiyólla toiyari no gorí no faribi de yián hoi farot, toi tarfore yó tura kiyólla attack goror hoiyére Mog ókkole galagali gorer. Mor hozorot ól, kúcir hóbor, onorattí video lager, onorare diyum incállah. Mog mora ókkol aró macallah, aró beci morer, ar kuccú duwa bái ARSA ttí cóhid óiye, hafta ibár bútore kuccú gáyel óiye, héndilla. Military group ot mazé yó kuccú Rohingyar fuain gáyel óiye, cóhid óiye, Allah taala tarare hókkolla loredde, tallai Allah taala Jannatul Firdosot zaga ata gorok, tarar zindigir gunáre maf ata gorok, amin. Mor hozorot ól, iín óiye de Arkanor hóbor, Butidongot mare hósusan Rohingya ókkol bicí duk far, ze manúic ókkol 87 farar manúic aiyóre foóñiccé goi, Moge manúic iginore honó NGO, honó midiya zaito noder, hána loi, ilac loi bicí duk far manúic ókkol. Ehón tará dorhás gorér, añárar hañsé kuccú nofoóñser, racán añárare Moge honó mikkátti loitto noder. Tará rikuwes gorér mor báiyain ól beggúne yíanor babote báfa sinta goríyon, groundor bútore asé de Butidongor Rohingya mozolum ókkol. Yar fore mor hozorot ól ehón groundor bútoror hóbor, yar fore de Bangladecor hóbor. Bangladecot mare ehón ABPN or fulic, CIC óite beggúne mili zulum gorér. Uggúa CIC Rohingya ókkolore hoódde faní uçí tarár gór ókkol báci giyé goi, báñgi giyé goi, gór inore banai dedde. Héndilla ek góror mare fañs zon asé, fañs zonor mare duwá juan zi, uggúa juan fua. Beggúnore ekkán mane ki 10 zinna táke de zagat mare 2 zinna táke de zaga héttot dedde, 8 háni, héndilla 8 mitar, 12 mitar, yáto 12 fit, yáto 9 fit, eddur. Foilla accíl de tarár 22 fit, ehón gorí diyé de 12 fit. 8 fit foijjonto homa félaiye, tará tohón zaga guró óiye, tará zaiyére CIC re zaiyére hoiyé goi. Hoódde sár, añára keéngorí tákiyum, añárattú duwá juan boin asé, uggúa juan boin asé, uggúa juan fua asé, uggúa hamla zodi gorí di nofarí de óile añára keéngorí tákiyum? E yían tuáñrar bafor dinna dec no, táito mone hoilé ták, táito mone nohoilé inti soli zagói, en hoiyére aró domki der. Hone hoódde iín Bangladecor CIC. Aró balki tará ABPN or fulic ókkol loi miliyóre thaimor uore zulum ókkol gorér Rohingya ókkolore, hoindilla hárami, hoindilla háramzada, onora fúnor ítara ki hoór. Begairot Rohingya ókkol híyan mare hái háiyore tuáñra ziínottí decór honó sinta báfana nái. Racán hái háiyore yá ki hoór, tuáñrar bafor dinna zobin no yían. Ítara hoibó de yían, iín duniyat mare mor báiyain ól háramkóror bútore e ziín CIC or ABPN or fulic or, iínottú bor háramkór honikka nái. Kiyólla ítara sine Rohingya ókkolor théng ottú lóti matá foijjonto beggún cúnar de thiañ diyan tará sine, ítalla ítara Rohingyare héng goré de. Aijjó foijjonto de añára nizam mari boi táki, fuain ókkol cupa rakí, ham gorí gorí sori gorá dibila Bangala ókkolore. Aziya nizor fuaindor zindigi borbad gorí félaiye, NGO ot mare, mastor ot mare, alem ot mare, ze dukun cisot. Bangala ókkolor górot mare, tará duan ókkolot. Aziya wotanolla zodi agor fuain toiyari goittán, aziya tará aziya añárare indilla zulum gorí nofaitto, indilla ol tuli nofaitto. Añára thaim borbad gorí félaiyi Bangladecot. Ar honó ekkán bodolibar nái héçe añárattú. Kiyólla e thaim añára borbad gorí félaiyi. Ite uitar deka deki ite gorér, itar deka deki uite gorér, héndilla step by step gorí gorí zar mor báiyain ól. Ehón tará kúle hoódde hotá, ei cála ól hoódde tuáñrare eçé zaga diyé de, tuáñrar zaga né iín, tuáñrar bafor dinna zaga né, hoódde táito mone hoilé ták, táito mone nohoilé hoódde zagói. Aró bicí behuda hotá hoiyé háramzada ite ki hoór, CIC te. Hoódde juan boin asé de íbare hoódde tuáñr kulot mare hoódde bogar agó hoódde, la haula wala quwwata. Aziya tar beçi ói, tar boin óito, tar maa óito, tattú hoindilla laito. Iínottú háramkór, iínottú honó muhábbot nái Rohingyalla, Rohingya ókkol tuáñra aziya fuain zoma raikkó, tuáñra beçaindóre cupa raikkó, aziya hon hálot. Yá basi farór né, yá só, ekkán ekkán gorí gorí aiyér. Aziya dugun kotol óiye de, hár bisar óiye hoó. Mohibulláre cóhid gorí félaiye de, bisar óiye né, bisar noóibo. Rohingyar honó bisar nái. Rohingyar bisar, Rohingyattú rait loiyére, hók loiyére, Rohingyattú lom foribó. Te tallai Rohingya cis ziyán lom foitto híyan nolor, Rohingyattú duran nofoitto de cis yíanor fisali durer, duran foitto de cis yíanor fisali nodurer. Aziya añárar e hálot mor báiyain ól. Te iín óilde fura aziyar update mor hozorot ól. Te baki update or intezar goríyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.